Кызылдың аныяктар өргээзиниң «Чүнү, каяа, кажан» деп угаан-бодал сайзырадыр клубунга бир дугаар оюнну организастаан киржикчилерниң аразынга «Мөзү шынар, топтуг бүдүш база байлак сүлде» деп темаларга солун оюнну эрттирген. Удачи вам! Поздравляю! Чүү, кайда, каяа — бо сураглыг оюнну билбес кижилер ховар деп болур. Совет үеде-ле алдаржаан оюн-мерген угаанныгларның аданыжылгазы болган бо оюнну ам Тывада база эрттирип эгелээн. Дүрүмнери шыңгыы, ынчангаш команда бүрүзү шыңгыы белеткенген. Бис база бо хүн курсчулар-биле оюн, Дворец молодёжиге оюн болур дээрге сонуургап чедип келген бис. Эрттирип турары солун, айтырыглары арай берге болгаштың, бистиң билбес чүүлдеривис база бар. Ынчангаштың ам ону өөренип көөр бис. 25 кижи демнежип алгаш, 12 айтырыгга харыыны бээр. Аныяктарга айтырыгларны ынакшыл, каас-чараш чорук, байлакшыл, мерген угаан дээш өске-даа темалардан айтырыгларга харыылаар. Угаан-медерел сайзырадыр оюнга өске организацияларның улуг сонуургалын организакчылар демдеглээн. Март 12-ниң хүнүнден эгелеп болза делгередир киржир командалар аразынга чарлап кылыр бис. Амдыызында шенеп кылырывыска безин алды хире команда киржир күзелин илереткештиң, дөрдү бо хүн ойнап чедип келген. Олар болза бистиң бичии өөредилге черлеринден келген аныяк студентилеривис база Тыва төптүң болза ажылдакчылары, коллектив келген болуп турар. Бир дугаар эрткен оюн чедиишкинниг эрткен. Аныяктар чогуур үе дургузунда айтырыгларга харыы дилеп, командазының демниин көргүзүп турган. Бо хүн болуп туруп бир дугаар оюн дыка солун болду, айтырыглары база дыка солун. Чүге дизе кижиниң иштики сагыш-сеткилинге, иштики байдалынга, делегейинге таарышкан айтырыглар. Ынчап кээрге кижи бүрүзүнге ол айтырыглар хамааржыр болгаштың, айтырыгларга харыылаары безин солун, ооң соонда кижиниң мээ-медерелин сайзырадып берип турар. Бир өске ажылындан бир өске делегейге чедип бээр. Оюннуң түңнелинде Тыва үндезин культура төвүнүң «Салгалдар» командазы тиилеп үнген. Дараазында оюн март 12-де болур. Идегел Намдан, Буян Сундуй, медээлер «Тыва черде».